Hai, Assalamualaikum guys, welcome back to channel Cemboy Gaban. So sekarang ni Gaban dan Wak Cik berada di Padang Merbuk, Kuala Lumpur. Kita nak memulakan kita punya larian sejauh 15 km. InsyaAllah dijangkakan sejam setengah lah, InsyaAllah. Kalau lagi cepat lagi saya So sekarang kita dah sampai dekat kawasan starting. Kita nak mulakan kita punya larian sebentar saja lagi, InsyaAllah. Jom, let's go. Target berapanya? Sejam setengah? Okey, aku pun sejam setengah. Pace 6 Pak Cik target pace 6, Gaban target pace 5 awal. Ini disempurnakan dan sebenarnya FJ Milo Malaysia Bowling Run 2026. Alright. Untuk makluman, hari ini kita akan melangsungkan pelepasan yang pertama 15 km. Kita akan persilakan untuk Mr. Harry untuk menyampaikan tadika briefing untuk acara pada pagi. Silakan Harry untuk sesi briefing. Okay, terima kasih MC kita. Satu tepukan gemuruh kepada MC kita pagi ni. KS1 bangun-bangun awal pukul 4 pagi dah ada dekat sini. Okay guys, first of all thank you very much. This is our first time doing 15 km. There's 1,000 of you here. Give a round of applause to yourself. Nice tap on your shoulder, well done. Okay, and then this year is the first time we did Malaysia Boleh Run with more than 5,000 participants in total. Thank you so much. The biggest crowd is 5 km. So be careful later when you guys move back because that huge crowd will be breaking off from the road. So 15 km you have 5 water station. Okay, make sure you hydrate enough. You at Langgat Tunku, the last time we did event there, there's a few runners missed out this junction, okay? You must enter into Dalaman Tunku. Keep your eyes open for the airboard. On the airboard is written the turn left Dalaman Tunku, okay? Just in case you run so fast and then you have a lot of sweat, just keep your eyes open for just a little while so that you won't miss out the junction. Else you will be, you enter a little bit in front. If you miss out that one, you won't be giving your best PB, okay? Then after that you can. Untuk FJ Milo Malaysia Bowling Run 2026. Saya kira 10, ada semua yang kira 9 ramai. 8 dari saya, 7 dari anda. 3 terutam prinsip pelepasan ini disempurnakan. Baiklah tuan-tuan, sejarahnya pada hari 8 Ogos 2026 di Padang Merbuk, FJ Milo Malaysia Bowling Run 2026 dibawakan oleh Persatuan Olahraga William Persekutuan dan juga Nasri Milo. Kita langsungkan pada hari dengan kiraan 10 8 7 6 5 4 3 2 1 go! Let's go. Kita bersama Wak Cik santai-santai bosku. 8 Best 8 katanya. InsyaAllah kita dah memulakan kita punya larian. Kita tak bawa GoPro, terpaksa pakai handphone. Janji ada. Jom. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Satu jam 11. Alhamdulillah dapat tamatkan larian secepat 1 jam 11 minit 15 kilo. Alhamdulillah.
Saya tarik tak ada. Oh, minum. Terima kasih. Terima kasih. Ya, saya. Apa nama tangan? Tak apa. Kau jadi apa sekarang? Relation. Jaga sini. Okey, cantik. In charge. Alhamdulillah. Nampak beg Milo besar bagnya. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.